Hai, bertemu lagi dengan saya Kada Krisma di channel Sobat Perawat. Oke, jadi pada hari ini seperti janji saya sebelumnya dan request teman-teman Sobat Perawat sebelumnya, yaitu membuat konten di pengkajian suara nafas. Salah satunya kemarin saya sudah mengkaji suara nafas wheezing atau mengi. Nah, pada saat ini saya akan melanjutkan request tersebut, yaitu ini, yang mana pada video ini saya akan membuat konten tentang suara nafas ronki. Jadi suara nafas ronki ini biasanya terdengar pada saat inspirasi maupun ekspirasi. Nah, adapun penyebab dari suara nafas ronki ini yang mana adanya penumpukan cairan atau sekret di dalam jalan nafas seperti itu. Nah, bagaimana suara nafas ronki seperti itu dan bagaimana bunyinya lebih detailnya, teman-teman akan bisa saksikan di video atau di tayangan suara nafas selanjutnya seperti itu. Nah, namun sebelum teman-teman menyaksikan, jangan lupa klik subscribe channel ini agar partner dari Sobat Perawat makin bersemangat membuat konten-konten yang bermanfaat untuk mengedukasi dan juga untuk mengajak teman-teman hidup sehat. Jadi jangan lupa luangkan waktu kamu untuk klik subscribe dan klik tombol lonceng agar bisa melihat updatean selanjutnya. Oke, jadi kita sudah selesai untuk introduction-nya, dan pada saat ini kita akan mendengar bagaimana sih suara ronki. Jadi suara ronki seperti ini. Nah, bagaimana teman-teman dan bagaimana Sobat Perawat? Tadi kita sudah dengarkan suara ronki seperti itu. Nah, biasanya saya ulangi lagi, suara ini terjadi pada fase inspirasi maupun ekspirasi, yang mana kondisi klinis atau menunjukkan kondisi klinis terdapat penumpukan sekret di jalan nafas. Nah, untuk diagnosa keperawatan yang terkait dengan kondisi klinis tersebut, biasanya ketika ditemukan ada batuk, sekret, dan suara ronki ini dikaitkan dengan diagnosa keperawatan bersihan jalan nafas tidak efektif atau ketidak efektifan bersihan jalan nafas seperti itu. Jadi kalau teman-teman ingin request saya membuat konten apa selanjutnya tentang seputar kesehatan dan keperawatan, jangan lupa klik subscribe dan tulis di komentar teman-teman ingin request atau belajar tentang apa. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Salam sehat, dan jangan lupa tetap, kalau teman-teman keluar, tetap jaga protokol kesehatan. Jangan lupa cuci tangan dengan 6 langkah dan selalu social distancing dan jaga kesehatan. Dan ingat yang paling penting adalah jangan lupa olahraga seperti itu, karena olahraga itu sangat penting. Jadi saya Kada Krisma, host Sobat Perawat, mohon izin pamit. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya.